Welcome to the leading site news. Pingkhat Ingti arong JJM scheme pen adontin lang kepi pachoman medet. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati havar Pingkhat Ingti arong along kedamtang 2023 aningkan malom pen JJM scheme pen adontin ta lang kepale-etji aphan BJP asorkar pen saideng ponlo. Lahai a-scheme ke central pen kevan thek apot hadak arat atum aning karong thektiklo. Athema Pingkhat Ingti arong ke inglong kangchonsi kedo lapen kejun alang, kachinglu alang, phule phukok kecham alang kelong sungpik. Bonta JJM scheme nanglerok aphi ta laso kesung pen jokponpelang. Kopi koson pensi JJM scheme kedokok aphi ta edon donni atum lang kelongledet ma, lapen lang kepi pachoman medet ma pulote, Pingkhat Ingti arong JJM scheme contractor Raphael Terang lapen Anondo Bey atum sai keklem kasa-oi apot. Lapen Pingkhat Ingti arong ke rong atok pu pen hadak arat aphan kelang plot binong pusi hadak arat atum ningjehur. Anchot ta kalisi adontin lang kepale-et nangji pu kachechinine apot pusi hadak arong arat atum akoi pipon. Atheke JJM scheme ke adontin si lang kepale-et nangji. Donni donthom pen elongle lang kepi nangji kali. Lasi non Pingkhat Ingti arong abang ke don pho throk aphan ke ahem ahem an pale damlo. Bonta ke-ongdung ahemtun atum aphan ke panungkuksi nonpu anta sai cheklem damde. Tangte BJP asorkar ingtangkring kedo aphi ta lapuson asai kedeng haidet ke komatlo kechokche. Lasi prapjin pen authority atum Pingkhat Ingti arong along humri dam pen komat kopisi lang kelongdunde ma ritarlip asonte mesenji pusi hadak arong arat lang kelongdunde atum ningje rinti.